Nandi akari ba Igembe ni boritie atongeria mwanya mwanya gutia MCA baria bathurire kubarungamira ndene ya mbunge ya kaunti ya Meru. Bakiaria, akari ba nteere cia wodi ya Njia na kinya Muringene baugite MCA baba bari na inya ya kurega kana gwitikiria minista baria boroti, bakiuga ni watho butathingatirwe kana bwathingatirwe, na kwou gutiwe ubatere kumeneria MCA baba niuntu bwa ikarika riu. Ta buria tugutarirwa ni mwandiki wetu wa nteto Dennis Mugendi, baugite kiria bo bakwenda ni mirandi ya witi na mbere irio waki bwa njira, bakiuria gavana Kawira kuingia untu bubu. Na kwira mheshimiwa wetu ngavana Kawira Mwangaza, nti twamuringire kura, bau tutiringira muntu kura tu muntu na matharau. Ontu indalete kwembe nkuromberete kura, nking'ana na antu akiritu bempira uti bunkua, thayu akiluka mwanka wa ngavana. Endu matharau yo kwonya atongoria ba ndaringite kura, MCA ba bonthe, wibona, ukona bati kubua atongoria nontu akutha wina matharau, na uti kwelelwa ni antu bati gwita ngugi kana ngi. Bungu bumba kwenda kwira ngavana, nindi mwadvise nkumwira ntuku ingi imbingi mono atikubua thaini etite kuwa nthi piu. Bungu bumba kwenda kwira ngavana wetu Kawira Mwangaza, mbere ya tawa, antu bake bagwitania bo antu ba njara, kwi muntu witagwa Edwin Kiongozi. Edwin Kiongozi bari Kiritu, ibo barite Kiritu bamuthiria. Utuku no ndibacua akirumanga speaker wa mbunge Ayubu Bundi, akiuga ni Ayubu Bundi ukuria gwatanithia MCA. Na ngwenda kwira bwana Edwin Kiongozi, ore bio kuria Kawira, ukiwa batu utulukiria speaker wa mbunge stress ciaku. Ore bio kuria aria wengwa, bibi na thina Kawira, nuo kumena MCA Ayubu Bundi atina thina, umuringirite kura ni MCA bamuringite kura, ano monka akaria masilahi yo. Ukaguthitwa kwona ngavana bangi 47 bonthe ibakwa MCA ngugi cio ibabatiri kuruta. Ti kaunti ya Meru MCA atibati kwithira akibalirwa na MCA i muntu umunene arombete kura, kinya ukithicia ngavana MCA aromba na ukakiringirwa ciake bacindana Kawira. Ni muthuro atongeria baba antu babethi nterene iji cia Igembe bari na juu iguru ria bamwe baria bakuthombia ma MCA niuntu bwa kurungama na uma. Uni binkienda kuuga, ukaguthwa ti MCA atithirwa ena ngugi ki kaunti, antu baria ba mcinani batiumba gukinyirira ngavana. Nontu ngavana ugaguthwa ukienda untu mbasari, utiumba, uti obisi ya Kawira imuri untu area kwetu untu na Muringene, na kwina kungi kwi macinani zaidi inya Muringene. Riria Kawira yita mandibuti ndi na hakika aya ni Muringene aki, lakini kuri antu baririkia au bati mandibuti iu aya na akea kuyukia thaa ii ita rindi ayona ita riria women rep. Thaa ii county ni kurita ngugi maendeleo umba ukinyirira macinani umba utethia antu bonthe. Kwina Kawira namenye kiongozi, lazima ethirwe kiongozi witikiria kuongozwa kiongozi ungi. Na Kawira elewe kinya Bibilia, yuga mbere muntu no lazima etikirie ethirwe e mwiniia. Kawira akea wiciukiri na inya ame akawa, na wiciukiri ikwo kuchangia kugwa kwa muntu wenthe. Twamwonere Abugeta West kwa MCA MM akiomba kupiki Catherine Micheni untu namuproposite na atewa. O tukona Karemi Karemi atei na wa guthiuruka na mahoteli na akiura mandasi kenda aongwa TV-ini. Itumuromba kamenye reject baba acindwa kurene cia MCA, utiro mwananchi akubali nabo. Untu juzi juzi itwibitwe netete kaithia kenda nontu bwa kuura Mwenda Ithili. Iso iso twaigua awita Kanyaru bena Karemi Karemi. Abera bathangalanie MCAs na groundine. Itukwira batu itombe ku reject uongozi bwa Kanyaru, antu ba Kithi ba reject uongozi bwa Kaithia. Kinya abaira, uti bake, na itukwenda kumenya kwa batu kurewa musara, untu itwici muntu ai servant o public, i lazima musara. Na kwongera kathita ntanta. Atongoria baku bakiarangasi na uu, rimwe kwa antu batikuheshimu MCA. Umenye we o thaa ii mwana akagongwa cukuru, ngavana atimenya, no MCA tugera. Inya muntu akona thina, no MCA tugera. Indi baba kwarangia, aketha ona uterwa na aroki ki waziri utara qualification cia kubua waziri, reka na asiri cia kuria ulete na utheri. Na kwi bangi no bakuria bakurira antu mandasi utirine. Untu madam uyu twa Karimi Karimi. Ngwe Karimi Karimi ria nene, negurire akirira antu mandasi utirine, bakuanga na ate onena qualification cia kubua waziri. Karimi Karimi atibua waziri. Inya itigira aregeke nominated MCA Kangeta, atakuinya o Kangeta. Muntu ethe na politics interest ciake wengwa, cio cia antu bembe, na cio cia antu ba county ya Meru. Bongo bongo kuona buo. Muri abaisu, uo nkwira, kenda uyu bo nkua boya, unde muringo kura, ikaona ndaringirite kuregwa. Tumatharau twi natuo, ita kaunti ya Embu Cecily Mbarire i mwekuru, ena mwene. Ita Kirinyaga ni uru no mwekuru, wite ki Susan Kihika, a Nakuru. Wite Homa Bay uthiri mwekuru uyu kuo. Wite Machakos kunya Wavinya Ndeti, wite Kwale kwina Fatuma, bonthe ingekuru. Batikurana cia na ngekuru cio, ndeka cionthe no kothi atene tabo, ucitete kubukua. Kwanza muri abaisu, indi wana ukunjibu, wabukuria ukiaracia ukuanga na tukua. Ndiwa no ucokeria, we ubati kwithira wi mucii inya ti tentine, utibati kuonia tentine, kaunti yote bukwethia kuno atia? Yaani, na muri abaici kwa heshima ri nene, uti ntu ubati kuona nyuma ya tenti, ubati kwithira wi mucii kabisa, uwetera Kawira mucii, na reka na asira, itukumenugira Kawira muno, tukoragwa nteto imbingi, muri abaici, uwe no karia mucii, kaunti ya Meru yathwe, na ureke matharau, na ndakuri inya nyuma ya tenti utina nafasi kuo. Dennis Mugendi, Weru Njuma, Igembe, kaunti ya Meru.